Koutruk Ching Leikai da Ngarang kuki khutlai paiba singna drone dagi bomb thadaraktuna yum kaya amang-ata thokhankhiba Matung ngasi ayuktagi Khunja sing pot yomduna khul thadokpa Lanjennakhre. Koutruk Ching Leikai Khuntak Lansire haibadu oire. Presna Thoudokki thokphamdagi phangba paugi matungina Ngarang kuki khutlai paiba singna mapanga leiba bomb sizinaduna thadaraktuna attack aduda punna yum taruk amadi gari khara mai tharamkhi. Aduga yum kharadana bomb tasilakpadagi semjinba yararoidaba mongda chauna akai toy nangki hiramasigi matangda lata kaubi khunja amana phongdorakpada ngarangi thodok aduda Koutruk Ching Leikai gi ayamba yumsing bom tasilakpadagi amang-ata thokhankhiba yum taruk amana kuki khutlai paiba sing kumtharaktuna mai tharamle yum manungda leiba potchei ayamba tumna mai chakre maina chakhaudaba yumgi polam khaktamak haujik khulasda leiri kuki khutlai paiba singna Koutrukta kayarak hana landarakhre adubu khunja sing amata yum thadoklaga chenakhide ngarang chatharakiba attack adu mamangda amukta fawba tawrakhidri drone sizinaduna nongthaktagi Koutruk Ching Leikai da leiba yumsingda atamnana target tawraga bomb thadarakpa maramna thawai hingnaba chenba natana atopa lambi lekhide khulgi miyoi pumnamak manak nakpa khulsing amadi safagadaba mafamsingda chenakhre me ahomdagi haurakhiba lan asida Koutruk asi khul ngakpa singna khutkan panganna leina ngak selaga leirakhibani Koutrukki lanfam kayada khul ngakpa singna thawai tharaba fawba khul asibu ngakpi senbiduna lakhi adubu numit kharanigi mamangda security force na tatana combing operation chatharakpadagi khul ngakpa sing leiba ngamlaktaduna chatnakhi khul ngakpa singna khul hek thadoklaga chatkibaga kuki khutlai paiba singna numit khudingi Koutrukta drone paisinduna aronba mityeng thamba horakhi khul ngakpa sing adu leiramlabadi Koutrukki khunja singna tariba dasa asi taramloi haina latana pendaba phongdokhi Ada yum panam moy yum manga taruk pisa khare gari nuri se loi chakna khare du amta leidre amangda thokhiba Thoudokki di bom yawrakte hadakina drone da bom buburaga thadarakpa aduda leiba ngamdaba khunja mi jingi wana chenbadada moina tanja chaba lauraga yum mai thagiban ore angang magai di phumlok da loi thamle adu changai thangai di amta tuobu nate angang jindu mi ki mayum da thamambane nei cha jindu karamena leirap ngani khanbada koi amwai hauji loi chele na ngai di chen de koi loi lei moina nongmai kam ko koi adum leiraga angang sing cha inhang thongna khotana adum taw lei adunga sigi ngarang di bom yakane koi upai leitadana chen nare adu moina smai tawdana kobing lagani na haire khun ngak angang sing loi thokre thokhibadagi sumai moina irang sigi tanda lauraga changakane adu sakai gi mai ge si jibu amta yeng chen biyo Koutruk haiba lam jibu amukte yeng chen bi ko yam ware